Je voudrais d'abord féliciter le Premier ministre parce que c'est un homme politique, un homme d'État. Un homme d'État a une vision, une perspective nationale, une perspective à long terme, une compréhension des enjeux et des défis de la gouvernance. Vous savez, le Gabon sort d'une situation de paralysie politique de 56 ans où les normes et les standards démocratiques ont été bafoués par le régime Bongo PDG. Et donc, nous sommes dans une approche de reconstruction démocratique. Et ce qui a justifié le coup de libération, salué par l'ensemble des Gabonais, c'est le fait des élections tronquées. Donc, nous ne pouvons pas vouloir construire une démocratie ouverte, transparente, et mettre en place des standards qui ne correspondent pas à la volonté exprimée par les populations et ce qui a justifié le coup de libération. Donc nous sommes en convergence de vues avec le Premier ministre qui a fait une analyse objective, une analyse sérieuse, pertinente des résolutions. Les résolutions globales, 95% des résolutions sont conformes aux standards, sont bonnes, mais un certain nombre de propositions qui sont problématiques, qui sont inapplicables, qui ne peuvent pas être appliquées dans une démocratie. Les questions de nationalité, les questions de femmes ne peuvent pas être dans une constitution. Sur la femme d'un président de la République détourne l'argent public, qu'elle soit gabonaise ou d'origine étrangère, elle répond devant ses actes. Et on sait dans ce pays que certaines... il n'y a pas que Sylvia qui est impliquée dans la mauvaise gestion. Même les épouses gabonaises des anciens présidents aussi ont été impliquées dans les malversations financières. Donc Sylvia est, je vais dire, justifiée, justiciable, comme Georges Paga, comme Onanga, comme Miko, hein, comme tout autre Gabonais. Donc la justice doit être au service de l'intérêt général. Donc les résolutions du dialogue sur les questions de nationalité qui sont discriminatoires ne sont pas applicables parce que le Gabon appartient au Conseil des Nations. Il y a ce qu'on appelle le pacte international relatif aux droits civils et politiques qui découle de la Déclaration universelle des droits de l'homme. L'article 25 du pacte international est clair. Il y a un code de nationalité qui existe au Gabon. Le Gabon a signé des conventions et des traités internationaux, dont le pacte international relatif aux droits civils et politiques, la Déclaration universelle des droits de l'homme dont découle ce pacte. Il y a la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, et il y a la Charte africaine de la démocratie, des élections et de la gouvernance. Donc le Gabon évolue dans un écosystème démocratique international où les standards sont appliqués dans le domaine de la démocratie et des droits de l'homme, de la participation politique. On ne peut pas amener des affaires de Gabonais. C'est quoi un Gabonais de souche? C'est du n'importe quoi. Et ceux qui ont fait cette résolution ne rendent pas service à la démocratie. C'est quoi un Gabonais de souche? C'est quoi un Gabonais de souche? Il faut qu'on définisse la souche. Si on va sur le plan biologique, un Gabonais de souche, c'est un Gabonais qui est soit de père ou de mère. C'est ça le Gabonais de souche. C'est pas un Gabonais. Le Gabonais de souche, c'est pas un Gabonais qui est Gabonais à 100%, mais qui est Gabonais à 100%. Personne. Nous avons des souches partout. Il y a des Gabonais qui ont des souches en Guinée équatoriale, il y a des Gabonais qui ont des souches en Angola, au Congo, etc. Donc c'est un faux débat. Le vrai débat qui nous intéresse, c'est d'avoir des élections transparentes. C'est de mettre des normes électorales qui soient accessibles à tous les citoyens. C'est de permettre à tous les Gabonais de participer au processus politique. Si on fait de l'exclusion, l'équipe nationale du Gabon est composée, les joueurs les plus performants, ce sont des Gabonais qui sont de parents étrangers, qui ont un parent étranger. Voilà, les Obama, les Bouanga, les Aléina, etc. Ils sont nombreux comme ça. Ce sont eux qui font la fierté des Gabonais. Et ceux-là ne peuvent pas participer à la gestion de l'affaire publique. Donc c'est une déviation. C'est une déviation, c'est un comportement de notre âge. Et l'origine des problèmes du Gabon, il faut dire la vérité. Si certains étrangers véreux comme Macombessi
Liban Suleiman, Sedou Khan et autres ont commis Dossou ont commis des crimes financiers à grande échelle avec la complicité des nations. Avec la complicité, l'argent sortait du trésor. Du trésor public, c'est les trésors généraux payeurs gabonais étaient des Gabonais. Ceux qui ont sorti l'argent, qui ont participé au pillage du Gabon, à la destruction de l'économie gabonaise. L'argent sortait du trésor public gabonais, qui était géré par les Gabonais. Et les plus grands oligarques, les plus grands criminels financiers qui n'ont pas encore été inquiétés sont des Gabonais, qui se sont enrichis de la façon la plus malhonnête, qui ont travaillé avec Ali Bongo, qui ont détourné les gens, l'argent public, des dizaines de milliards de francs CFA, des centaines de milliards de francs CFA, je veux dire, des dizaines de milliards de dollars. Le Gabon a été victime d'une prédation organisée, d'abord par les nationaux, n'accusons pas les étrangers. Ce sont les nationaux qui ont blanchi l'argent. Et il faut aller au fond. Si on va au fond des choses, vraiment tout le monde sera en prison. Donc n'accusons pas les étrangers, ne stigmatisons pas les étrangers. Nous sommes nous-mêmes à l'origine de nos malheurs. Ce que les Gabonais veulent, c'est des élections transparentes. C'est des normes électorales qui répondent aux standards internationaux, c'est-à-dire ce que la société civile a demandé, un processus d'organisation des élections qui soit inclusif, avec l'implication des différentes parties prenantes, l'administration, la société civile, et donc avec des Gabonais qui soient intègres, une administration intègre, débarrassée de toute allégeance politique. C'est la nouvelle constitution et la nouvelle loi électorale. Ce sont deux éléments importants, fondamentaux pour avancer vers la refondation des institutions, vers la restauration de la démocratie, vers la nouvelle perspective politique. Je veux dire, la nouvelle perspective politique tracée par le discours fondateur, refondateur du 30 août dernier, qui a permis l'extinction du régime fasciste de Bongo PDG qui a terrorisé les Gabonais, qui a appauvri, qui a décimé la démocratie dans notre pays pendant 56 ans. Donc nous sommes convaincus que le général Oligui est l'homme de la situation et qu'il pourra mener le Gabon vers des perspectives de développement, vers un développement harmonieux, dans un processus démocratique qui garantit la libre participation des citoyens. L'autre volet aussi qui concourt à la transparence, c'est la mise en place du système PVT, c'est-à-dire la compilation parallèle des votes. L'administration électorale compile ses résultats et on fait la confrontation des résultats avec ceux développés par la société civile, ceux compilés par la société civile dans le cadre du système PVT, donc la tabulation ou la compilation parallèle des votes. Donc c'est ce que nous voulons. D'abord l'élection. L'élection est au cœur de la démocratie. L'élection consacre la démocratie et l'article 25 du pacte international relatif aux droits civils et politiques organise, n'est-ce pas, les modalités de participation. Donc tout le monde peut participer dans la gestion des affaires publiques dès lors qu'on jouit de ses droits civils et politiques. Un commerçant, un handicapé, un peuple autochtone, un membre de la société civile, tout citoyen disposant de ses droits civils et politiques peut participer dans la gestion des affaires publiques. On n'a pas besoin d'être un agrégé, un docteur. Tout le monde, dès lors que vous avez la capacité de pouvoir participer à une campagne, de pouvoir développer un programme politique, vous pouvez accéder à la gestion des affaires publiques. Donc nous voulons une démocratie ouverte. Donc les questions problématiques qui ont été soulevées par le rapport qui constitue des controverses et des entraves à l'expression démocratique ne peuvent pas être applicables. Et je pense que le général Brice Clotaire-Oligui, qui est le libérateur, qui est un homme de vision, un homme de consensus, a eu raison de dire que ce dialogue ne pouvait pas être, je veux dire, souverain.
Parce qu'il y a une chose qui pose problème. Un dialogue sur 680 personnes ne peut pas décider en lieu et place de 2 millions de personnes. Pouvoir décider, non plus pouvoir décider. Les gens qui ont organisé des élections tronquées, les gens qui ont cautionné les massacres de 2016, il a été celui qui a cautionné le massacre de 2016 d'Ali Bongo, le coup d'État électoral de 2016, les massacres de 2016 ont traumatisé les Gabonais. Les Gabonais ont été traumatisés, de nombreuses familles ont été décimées. Et ce monsieur Bilémisé qui est passé dans les médias internationaux pour le justifier et qui va être le censeur, qui va attaquer le CTR qui a libéré le Gabon du gouffre. J'ai dit vraiment, nous sommes dans l'immoralité politique à son paroxysme. C'est évident, vraiment le symbole de l'immoralité, de la déchéance. C'est un immoral ce type. Et vraiment, je tiens à le dénoncer et à stigmatiser ces agissements. Les Gabonais ne vont pas le suivre. Dans son délit de réalité, le PDG est mort. La réalité, c'est que le PDG est mort, le PDG ne pourra plus être ressuscité. Ali a perdu le pouvoir. Le CTRI l'a mis hors d'état de nuire parce qu'il était le symbole de l'ignominie, le symbole de la descente du Gabon, du contrôle du pays par des oligarques, par des mafias étrangères. Hein? Et si on fait l'expertise de la gestion de Bilémise et des affaires publiques, on va découvrir vraiment la nature. Et je pense de ce type, ses capacités de gouvernance ne sont pas aussi à la hauteur de son expression politique qui semble être flatteur. Mais en réalité, il ne représente rien du tout, il n'est que le symbole de l'ignominie, le symbole d'une gouvernance chaotique, incarnée par Ali Bongo, une gouvernance qui a appauvri, qui a enrichi les mafias. Et il fait partie de ces mafias. Si on fait le décompte des projets en tant que ministre en charge des ressources hydrauliques de l'ASG dans quel état? Les investissements dans le domaine de l'eau, dans le domaine de l'électricité, découlent de sa gouvernance. Si on regarde bien, il sera pris dans la corruption politique, dans le détournement de fonds publics. Donc son discours est à rejeter, son discours est abject, son discours est mensonger, c'est de la pure propagande. Et Alain-Claude Bilémise est totalement disqualifié pour critiquer, pour commenter, pour donner des leçons au général Clotaire Oligui qui a sorti ce pays de gouffre. Clotaire Oligui pour cette décision. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Bon, je pense qu'il a fait preuve d'une intégrité dans la gestion des affaires publiques, mais Aurélien n'est pas le seul. Je suis d'accord par principe qu'il faut appliquer ce principe de tolérance zéro, permettez-moi le pléonasme, dans le cadre de la lutte contre la corruption. Mais la lutte contre la corruption doit être au service de l'intérêt général, et pas une lutte contre la corruption qui soit engagée sur des individus, mais contre tout un système. Il y a eu un système qui a existé, il n'y a pas Aurélien ne représente pas grand-chose par rapport à l'immensité de la prédation dont le pays a été victime. Moi, je conseillerais au président de poursuivre dans cette logique. Les Gabonais veulent qu'il lutte de façon implacable contre tous ceux qui ont pillé les ressources publiques, ceux qui ont pillé le trésor public, les anciens TPG, qui ont permis la fuite des capitaux, les détournements de fonds publics, qui ont contribué à ruiner l'économie. Les anciens premiers ministres, les anciens ministres de l'économie, les anciens ministres du budget, les anciens directeurs généraux des sociétés, les gens qui sont impliqués dans les banques qui ont blanchi, les banques nationales sont connues, qui ont blanchi les capitaux, les gens qui ont contribué à la faillite des compagnies publiques, les fêtes tournantes, les projets hasardeux d'Ali Bongo, l'île franche de Mandji, les projets immobiliers inachevés,
les étrangers comme Liban Suleiman qui ont géré les projets immobiliers, les Akombessi, les Sedoukan, les Dosso, tous ces oligarques. Il faut poursuivre tous les oligarques, tous ceux qui ont blanchi les capitaux. Doivent être poursuivis, traqués. Le Gabon pourra engranger des ressources financières considérables. Il faut aussi faire l'audit de tous les bâtiments. Il y a eu un blanchiment des capitaux, une politique de blanchiment, criminel de blanchiment des capitaux dans le bâtiment, hein, dans les projets immobiliers ici au Gabon, à Libreville, Port-Gentil, Fonceville, partout. Il faut fouiller, il faut qu'ils rendent des comptes, il faut qu'ils justifient, il faut auditer ces bâtiments. Il faut donc traquer tous les criminels, tous les anciens du régime, tous les PDGistes qui ont été dans le gouvernement, dans les affaires, tous leurs collaborateurs, le secteur privé, dans les entreprises gabonaises comme étrangères. Donc une traque sans précédent doit être menée contre ces oligarques-là. Je pense que c'est le début. Le général doit aller plus loin pour récupérer l'argent parce que cet argent peut être réinvesti. Moi, je suis pour une lutte généralisée, globale, holistique, contre les corrompus pour récupérer l'argent qu'ils ont pillé. Non, il n'y a pas de coréen. Je ne suis pas d'accord que ce jeune soit sacrifié alors que les autres oligarques, les PDGistes sont là et continuent à narguer les Gabonais. Si Aurélie a commis des erreurs, des malversations financières, je suis d'accord qu'il soit sanctionné, mais la sanction doit être globale, elle doit être généralisée. Elle ne doit pas, elle doit pas être exclusivement réservée aux parents du président. Non. Je suis pour des sanctions pour tous les voleurs, pour tous les criminels financiers et leurs collaborateurs étrangers. Tout le monde doit être traqué. La corruption a ruiné le Gabon. La corruption a décimé le Gabon. La corruption a été le facteur qui a permis l'expansion des maladies du sous-développement. Les Gabonais meurent de sous-développement. Les Gabonais n'ont pas de route, n'ont pas d'hôpitaux. Le système de santé est pitoyable. Les écoles sont aussi dans un état de délabrement. La formation est au rabais. Je conseille au président politique de réhabiliter la stratégie nationale de lutte contre la corruption, de mettre en place le système national d'intégrité, de mettre en place un tribunal indépendant anticorruption avec des juges indépendants et de favoriser la création d'une coalition nationale de la société civile anticorruption. Voilà un peu les 3 piliers de la stratégie nationale anticorruption qu'il faille mettre en place pour justement endiguer ce phénomène. Ensuite, pour ce qui est de la fuite des capitaux et de la traque, je vais dire de la détection des fonds détournés au niveau international, il y a l'article 51 et 52 de la Convention des Nations Unies sur la corruption qui est relatif au recouvrement des avoirs.